بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمد الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعده. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillah segala puja dan puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Di pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala masih mempertemukan kita walaupun lewat media. Tak lupa salawat dan ring salam kita haturkan kepada Rasul kita, Nabi kita kudwah kita Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pembahasan di pagi hari ini kita akan membahas Masih seputar Qasasul Ambiya Kisah-kisah para Nabi Dan kita akan mengkisahkan tiga Nabi sekaligus Pertama Nabi Hazkial Yang kedua Nabi Ilyas Dan yang ketiga Nabi Aliyasa Ma'asyur Muslim muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam surah Al-Baqarah Ayat 243 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Alam tara ilal-ladina kharaju min diyarihim Wahum ulufun hadharul maut Faqala lakumullahu mutu Thumma ahyahum Inna allaha ladu fadlin ala nasi Walakinna aktharan nasi la yashkuruh Tidakkah kau lihat kepada orang-orang Yang mereka keluar dari rumah-rumah mereka Dan jumlah mereka sangat banyak ribuan karena menghindari kematian. Maka Allah Subhanahu wa taala firmankan kepada mereka, "Matilah kalian semua." Kemudian Allah Subhanahu wa taala hidupkan kembali mereka. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sungguh pemilik keagungan atas manusia akan tetapi kebanyakan manusia tidak pernah bersyukur. Surah Al-Baqarah Ayat 243 ini Ulama tafsir mengatakan bahawa Ini isyarat kepada kisah seorang Nabi yang bernama Hazkial Atau Nabi Hazkil Lah Nabi Hazkil atau Hazkial Salah satu Nabi dari Nabi-Nabi Bani Israel Setelah Nabi Musa AS Dan setelah Yusa Ibn Nun saya ulangi sedikit kisahnya setelah Nabi Musa a.s. berhasil menyeberangkan Bani Israel dari Mesir mengarah ke Palestina kemudian tidak bisa masuk ke Baitul Maqdis Palestina karena ketika itu Baitul Maqdis dikuasai oleh orang-orang Amalikoh dan orang-orang Amalikoh itu orang-orang asli penduduk Mesir Sebut Amalikoh Tidak bisa masuk kecuali berjihad melawan mereka Akan tetapi Bani Israel ini tidak mau diajak berjihad oleh Nabi Musa Bahkan su'ul adab buruk akhlaknya kepada Musa alaihi wassalam dan mengatakan idhab anta wa rabbuka faqatila innaha hunaka idun kalau engkau ingin berjihad wahai Musa kami tidak akan berangkat bersamamu silakan kau berangkat berdua ajak Tuhanmu berperang sana biar kami duduk-duduk di sini menyaksikan siapa yang menang siapa yang kalah akhirnya karena mereka menolak ajakan jihad Maka Allah subhanahu wa ta'ala uji mereka Yatihuna fil ardi arba'ina sanatan Mereka tidak bisa keluar dari negeri itu Selama 40 tahun Sampai Harun meninggal dunia Musa pun meninggal dunia Baru setelah kemudian Tampuk kenabian dipegang oleh Yusa ibn Nun yang merupakan orang dekat Nabi Musa alaihi wassalam kemudian muncul orang-orang pilihan dari Bani Israel barulah kemudian generasi berikutnya selama 40 tahun berikutnya barulah kemudian Bani Israel mau diajak berjihad untuk mengalahkan orang-orang Amalikoh yang menguasai Palestine kala itu dan berhasil maka di zaman Yusai bin Nun ini banyak pembebasan-pembebasan kota, pembebasan-pembebasan daerah dan negara sehingga Bani Israel semakin membaik kehidupannya. Akan tetapi setelah meninggalnya Yusa ibn Nun, semakin jauh mereka dari para nabinya, akhirnya sebagian mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. dan sebagian mereka menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan menyembah berhala-berhala. Dari sinilah diutus kepada mereka seorang nabi yang bernama Hazkiyah atau nabi Hazkil. Diutus kepada mereka nabi ini. Tantangan berat karena mendakwakan dakwah tauhid. Dan setiap nabi Tugas mereka adalah mendakwahkan dakwah tauhidkan itu tugas pokoknya. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatir rasulan an iabudullaha wastanibuttaghut. Dan kami utus pada setiap umat seorang rasul tugasnya mengajak manusia sembahlah Allah dan jauhi sesembahan selain daripada Allah alias tagut. Itulah tugasnya Nabi Hazkiyal kali itu mengajak manusia mengembalikan ke dalam tauhid. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah desa atau sebuah daerah namanya Dawardan. Daerah itu namanya Dawardan sebelum Wasit. Nah, daerah ini karena kufurnya mereka ataupun karena menjauhnya mereka sedikit demi sedikit dari ajaran nabinya maka Allah Subhanahu wa taala kirim azab kepada mereka berupa penyakit taun penyakit taun mungkin semacam lepra atau yang sejenisnya mungkin sama dengan wabah-wabah di zaman sekarang seperti Covid-19 di zaman sekarang itu ya, Covid-19. Lah wabah ini memakan korban banyak. Akhirnya orang-orang yang tidak terkena wabah itu mereka berusaha keluar dari negeri itu. Kemudian mereka naik ke atas bukit untuk menghindari wabah taun itu. Supaya jangan sampai tertular dan jumlahnya ribuan ada yang mengatakan sampai tiga puluh ribu manusia mengungsi dari tempat itu ada juga ulama tafsir mengatakan bahawa alasannya kerana Nabi Hazgiyal ketika itu meminta masyarakat Dawardan ini untuk berjihad tapi mereka enggan berjihad dari situlah penyebabnya akhirnya datang penyakit taun kepada mereka. Alasan tidak mau jihad mereka itu karena takut dengan kematian. pengecut. Tetapi lihat orang menghindar dari kematian jatuh pula kepada kematian yang lain dengan cara ditimpakan taun kepada mereka. Akhirnya mereka keluar dari tempat itu kemudian naik ke berbukit-bukitan. Allah Subhanahu wa taala takdirkan akhirnya diangkatlah penyakit taun ini. Karena sudah merasa aman bahwa penyakit taun diangkat, balik lagi orang-orang yang ada di bukit ini kembali ke daerah itu. Subhanallah. Mereka berbangga satu dengan yang lainnya karena ketidakhadiran serta mereka untuk berjihad bersama Hazqiel. Dari sini Akhirnya Allah Subhanahu wa taala kembali menurunkan penyakit taun kedua kalinya. Dan banyak yang meninggal. Lah yang masih selamat akhirnya menyelamatkan kembali kedua kalinya naik lagi ke atas bukit. Rupanya sampai di atas bukit Allah sudah mengutus malakul maut untuk mencabut nyawa orang-orang ini. Tidak mati karena taun tetapi mati dicabut malakul maut. Itu namanya al hadaru la yamnaul qadaru. Menghindar dari kematian tidak bisa lepas dari takdir kematian. Anda menghindar dari penyakit taun rupanya takdir kematian sudah ada di bukit menunggu Anda. Dari sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alam tara ilal ladzina kharaju min diarihim wahum ulufun hadarul maut. Tidakkah kau lihat orang-orang yang keluar dari negeri-negeri mereka, dari rumah-rumah mereka dan jumlah mereka uluf banyak sekali. Kenapa mereka keluar? Hadarul maut. Karena menghindar dari kematian, takut terkena taun. Fakohal alaikumullah. Maka Allah berfirman kepada mereka setelah mereka menghindar dari kematian Karena takut dengan taun mereka pun naik ke bukit-bukit rupanya di sana ada malaikul maut yang Allah perintahkan supaya mencabut nyawa-nyawa mereka makanya Allah katakan mutu matilah kalian akhirnya semua orang yang mengungsi dari tempat itu karena takut terhindar taun mati juga di perbukitan maka jasad yang uluf yang sangat banyak itu bergelimpangan di mana-mana Bukit itu penuh dengan jasad yang tidak bernyawa. Berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, bertahun akhirnya jasad itu menjadi tulang belulang. Dari sini Nabi Hazkiel akhirnya lewat ke bukit itu. Dilihatnya banyak tulang. Karena jasad manusia yang bergelimpangan di mana-mana. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Allah Hazkiyal alaihi salatu wassalam Wai Hazkiyal turidu an urika kaifa ah yaituhum Wahai Hazkiyal maukah ku tampakkan kepadamu aku hidupkan kembali mereka di hadapanmu Maka Nabi Hazkiel mengatakan, "Naam, ya Rabb, tentu ya Rabb. Bagaimana caranya Kau hidupkan mereka?" Fakirlahu maka dikatakan kepadanya, "Nada. Panggillah mereka." Fanada maka Nabi Hazkiel pun memanggil, "Ya ayatu idham inna allaha ya'muruka an tajma'i, an tajtama'i" Wahai tulang-tulang Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu An yakmuruki agar Allah memerintahkan kamu An tajtama'i agar kalian berkumpul Maka tiba-tiba tulang itu Keluar dari mana-mana tempat Kemudian menyatu satu dengan yang lainnya Akhirnya terangkai menjadi semacam tengkorak manusia Setelah itu kemudian Dipanggil lagi supaya dagingnya datang dipanggil lagi supaya semua tubuhnya datang akhirnya satu persatu datang dagingnya menempel di tulangnya akhirnya terangkai membentuk jadilah jasad-jasad itu kembali utuh dari sini kemudian Nabi Hazkial diperintahkan Allah untuk memanggil rohnya maka dipanggillah rohnya akhirnya datanglah roh dari mana-mana kemudian masuk lagi ke dalam jasadnya Orang-orang yang mati di perbukitan itu Allah takdirkan hidup kembali. Sila Allah mengatakan dalam Al Quranul Karim, "Thumma ahyahum". Kemudian kami hidupkan kembali mereka. Ketika mereka hidup, semua berteriak seolah-olah kiamat telah tiba kepada mereka. Maashurul Muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla ada yang mengatakan jumlah mereka adalah 8000 manusia dan ini riwayat Ibnu Abbas ada yang mengatakan 9000 manusia dan ini riwayat Abi Saleh dan ada yang mengatakan 40000 dan ini riwayat Ibnu Abbas yang lainnya dan ada yang mengatakan lebih daripada itu wallahu alam jumlah mereka masyarakat muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla tetapi setelah Allah karuniakan mereka mati kemudian dihidupkan kembali akhirnya mereka mau beriman kepada ajakan nabi hazkiel Allah takdirkan namanya seorang nabi juga manusia kullu nafsin dha'iqatul maut setiap jiwa itu mesti mengalami kematian nabi hazkiel pun akhirnya meninggalkan mereka dengan meninggal dunia rupanya sedikit demi sedikit mereka pun kufur kembali subhanallah sudah diwafatkan, dihidupkan, kemudian kufur kembali. Itulah Bani Israel. Dan tentang syariat Ta'un ini, di dalam Islam, Nabi SAW bersabda, dalam sebuah hadis, Iza kana bi ardin, wa antum biha falatakhruju firaran minhu. Wa idza sami'tum bihi bi ardin fala taqdumu alayhi Apabila ada sebuah wabah semacam taun di sebuah negeri yang di dalam jangan coba-coba keluar. Dan kalau kalian mendengar di sebuah negeri terkena wabah taun yang di luar jangan masuk ke dalam. Jadi dari dalam jangan keluar, yang dari luar jangan ke dalam. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Dan itulah syariat kita. Seperti itu Kalau seandainya di Batam ini terkena wabah Di tempat-tempat lain tidak terkena wabah Maka kita yang ada di sini jangan keluar Dan orang-orang luar jangan masuk Supaya tidak menyebar Ini kisah Nabi Allah Hazkiyal Alayhi salatu wassalam Setelah Nabi Allah Hazkiyal meninggal dunia Maka kenabian kemudian jatuh kepada Nabi Allah Ilyas Ilyas seorang nabi satu di antara 25 nabi dan rasul salah satunya muncul nama Ilyas Karena Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Qur'an tepatnya dalam surah As-Saffat wa inna Ilyasa laminal mursalin sesungguhnya nabi Ilyas itu bagian dari para rasul dalam hadis Abi Dhar Al Ghifari radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya ataupun Abi Dhar bertanya kepada Rasul tentang jumlah para nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab jumlah para nabi itu 120 ribu nabi dan 315 rasul. Tetapi yang kita kenal adalah 25 nabi dan rasul karena itu tercantum dalam Quran. 15 nama terurut dalam suratul an'am atau 18 nama para nabi terurut dalam suratul an'am dan yang lainnya bertebaran di beberapa surat dan ayat dalam Al-Qur'an sehingga jumlahnya genap menjadi 25 nabi dan rasul. Ada yang disepakati dan ada yang diperselisihkan. Seperti yang diperselisihkan Khidir alaihi salatu wassalam apakah dia nabi atau bukan? Luqman apakah dia nabi atau bukan? Kemudian juga Maryam apakah dia nabi atau bukan? Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah, kemudian Dhulqarnain apakah dia nabi atau bukan? Itu diperselisihkan. Tapi yang 25 nabi dan rasul itu disepakati, mereka nabi dan rasul yang wajib diimani setiap orang yang beriman. Satu saja diingkari maka sama dengan mengingkari semua para nabi dan rasul. Makanya Allah mengatakan la nufarriqu baina ahadin mir rusuli. Kita tidak boleh membeda-bedakan di antara para nabi dan rasul. Ada yang mengatakan bahawa Nabi Ilyas adalah Idris. Sebagaimana Imam Bukhari menyebut, menyebutkan riwayat Abdullah ibn Mas'ud dan mengatakan bahawa Ilyas itu adalah Idris. Bahkan Abdullah ibn Mas'ud membacakan kalimat Salamun ala Al Yasin dibaca id-rasin karena Abdullah ibn Mas'ud menyamakan bahawa Ilyas adalah Idris dan ini pendapat yang dikuatkan oleh beberapa para ulama diantaranya yang menguatkan pendapat ini adalah Dhuhaq kemudian Imam Qatadah Ibn Diamah dan Muhammad Ibn Ishaq akan tetapi pendapat Imam Ibn Kathir Ad-Dimaski atau dikenal dengan Ibn Kathir karya besarnya Tafsirul Adim Ibn Kathir mengatakan bahwa Ilyas dan Idris itu dua orang yang berbeda artinya Ilyas sendiri Idris sendiri Ilyas ada ceritanya Idris ada ceritanya karena Idris itu hidup Setelah Nabi Syith alaihi salatu wassalam Setelah Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam Adam, Syith, kemudian Idris Tapi Ilyas ini hidup Setelah Nabi Musa, kemudian lewat Yusa ibn Nun Kemudian Hazkial baru kemudian cerita Masuk pada Ilyas alaihi salatu wassalam Adapun nasab Ilyas sendiri Ilyas ibn Yasin Jadi Ilyas ibn Yasin Makanya ada yang mengatakan Ilyasin. Ada yang mengatakan Ilyas karena namanya Ilyas ibn Yasin. Dan kalau menurut urutan nasab maka sampai nasabnya kepada Harun alaihi salatu wassalam saudara daripada Musa alaihi salatu wassalam. Jadi Ilyas ini turunan Nabi Harun. Saudara dari Nabi Musa alaihi salatu wassalam salah satu nabi dari nabi-nabi Bani Israel Kemana Ilyas ini diutus? Ilyas ini diutus kepada Bani Israel yang terletak di bagian barat Damaskus. Ada yang mengatakan diutus ke Syam di Lebanon. Kenapa ke Lubnan? Karena dalam kisah Ilyas ini akan terkait dengan berhala namanya Ba'labat ada berhala namanya Ba'labak dan Ba'labak itu kalau sekarang terkenal adalah sebuah kota Ba'labak di Lubnan di Lebanon di Syam sana ada namanya Madinah Ba'al isbat kepada Ba'labak berarti Ilyas ini diutus kepada sebuah negeri di Syam di Lubnan di sebuah kota namanya Badinah Tubal. Di situ ada berhala yang disembah oleh kaumnya namanya Ba'labak. Sebagian ahli tafsir mengatakan bahwa Ba'labak itu satu di antara nama-nama patung, namanya patung Ba'labak itu. Tapi ada juga yang mentafsirkan bahwa Ba'labak itu artinya seorang wanita yang sangat super cantik disembah oleh kaumnya menyembah seorang wanita yang sangat cantik karena cantiknya dia disembah dan menuruti apa kata-katanya lah il yas ini diutus kepada kaum yang menyembah berhala berhalanya namanya ba'la bakitu makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah as-saffat ayat 1 32 sampai 123 Wa inna Ilyas laminal mursalin Idh qala li qawmihi ala tattakun Atad'una ba'lan wa tadaruna ahsanal khalikin Allahu rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin Dan sungguh Ilyas termasuk seorang Rasul Ketika dia berucap kepada kaumnya, "Mengapa kamu tidak bertakwa kepada Allah? Pantaskah kalian menyembah Baal?" Artinya, berhala namanya Baal itu. Sementara kalian tinggalkan sebaik-baik pencipta yaitu Allah yang merupakan Tuhanmu dan Tuhan bapak-bapamu yang terdahulu. Apa yang terjadi? Seolah-olah Nabi Ilyas mengatakan, "Mana akal kalian?" Di hadapan kali ini hanya patung Batu Yang tidak mendatangkan manfaat dan madarat Kalian mati-matian menyembah batu itu Sementara kalian meninggalkan Allah Yang sudah jelas-jelas menciptakan kamu Menciptakan bapak-bapakmu, nenek moyangmu Mana akal kalian Tetapi Sebagaimana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Fariqon kazzabtum Wa fariqon taqtulun Sebagian Bani Israel terkadang mendustakan ajakan para Rasul Bahkan sebagainya membunuh para Rasul Mereka dustakan ucapan Nabi Allah Ilyas alaihi salatu wassalam Tak peduli dengan dakwahnya Ilyas Subhanallah Fakadzabuhu Fa innahum lamuhdharu Akhirnya mereka pun mendustakan Ilyas Dan mereka kelak akan mendapatkan siksa dari Allah Ada yang mengatakan siksa dunia akhirat dan matakan siksa akhirat ila ibadallah al mukhlasin kecuali hamba-hamba Allah yang dibersihkan hatinya dari dosa wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala ilyasin inna kadzalika nazzil muhsinin innahu min ibadinal mu'minin dan kami abadikan untuk Ilyas pujian yang baik pujian yang baik di faktor yang membatasi orang-orang datang kepada orang-orang setelahnya maka kesejahteraan dilimpahkan kepada Ilyas sesungguhnya demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang berbuat baik sesungguhnya dia termasuk hamba-hamba kami yang beriman akhirnya ada yang mereka pun diadab oleh Allah Subhanahu wa taala berupa pacaklik yang berkepanjangan wallahu alam. Tapi Al-Qur'an yang menyebutkan fa innakum la Karena sebab itulah mereka akhirnya diseret ke dalam adab Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah kemudian meninggal Nabi Ilyas meninggal Nabi Ilyas alaihi salatu wassalam maka wasiat kenabian kemudian diberikan kepada Nabiullah Al-Yasa alaihi salatu wassalam Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala siapa Al-Yasa itu Al-Quran tidak banyak menceritakan makanya kalau kita melihat Al-Quran dari 25 nabi dan rasul yang Allah cantumkan dalam Al-Quran itu tidak semua diceritakan secara detail ada nabi yang diceritakan detail, seperti Nabi Musa diceritakan dari kecil, remaja, dewasa, bahkan sampai dakwahnya. Diceritakan lengkap. 130 ayat lebih bercerita tentang Nabi Musa. Ataupun Nabi Ibrahim alaihi salatu Diceritakan secara lengkap. Jadi ada nabi-nabi dalam Al-Qur'an itu memang diceritakan secara lengkap. Tapi ada nabi itu yang hanya diceritakan global saja dicomat dari beberapa ayat kisah-kisahnya kemudian diperkuat oleh hadis-hadis Nabi terkadang juga mengambil dari keterangan Israeliyat tentu yang tidak bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah tapi ada Nabi ceritanya tidak jelas disebutkan namanya tapi tidak ada ceritanya dalam Quran seperti contohnya Aliasa ini tidak dijelaskan secara detail siapa Aliasa ini tapi yang jelas ma'asyur al-muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Ulama sejarah mengatakan Bahawa al-yasa ini disebutkan dalam Al-Quran dalam dua surat Pertama suratul an'am Yang kedua suratul sad Dan ahli sejarah berselisih tentang namanya Sebagian mereka mengatakan Dia adalah al-yasa ibn akhtub Al-yasa ibnu Akhtub ada juga yang mengatakan sebagaimana riwayat ibnu Asakir As bahwa nasab yang tercantumkan di tarikh Damaskus ibnu Asakir As mengatakan aliasa huwa al Asbat ibnu Adi dia adalah Asbat namanya Asbat bukan aliasa Asbat ibnu Adi yang kalau dirunut kalau apa namanya Aliyasa ibnu Akhtub berarti kalau dirunut nasabnya sampai kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam tapi kalau Aliyasa dia adalah Al-Asbat ibn Adi eh, Afwan terbalik jadi kalau seandainya Aliyasa ibnu Akhtub itu dari keturunan yang lain tapi kalau Al-Asbat ibn Adi yang dimaksud Aliyasa Al-Asbat -Al ibn Adi maka kalau dirunut sampai kepada Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alaihissalatu wassalam. Dan dia adalah anak paman Nabi Ilyas alaihi shalatu wassalam. Lah. Ketika wasiat kenabian diserahkan oleh Ilyas kepada Alyasa, akhirnya Alyasa pun meneruskan syariat sebelumnya mendakwahkan manusia ke dalam tauhid mengajak manusia untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala karena semakin jauhnya mereka dari kenabian maka semakin jauhnya mereka dari tauhid dan mereka menyembah berhala kembali maka Elias berusaha untuk terus mengembalikan mereka agar jangan menyembah berhala dan kembali kepada tauhid Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Karena perjuangan Nabi Yasa ini Subhanallah Banyak orang-orang yang beriman Banyak sekali orang-orang yang beriman Tetapi setelah wafatnya Ali Yasa Kembali Masyarakat kemudian akhirnya kembali kepada kufur celakanya setelah Al-Yasa ini banyak para nabi yang dibunuh inilah yang diasyaratkan di dalam Al-Quranul Karim Fariqon wa fariqon taktulun sebagian mereka mendustakan dakwah Rasul dan sebagian mereka membunuh para nabi dan Rasul dan Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan yaqtulunal anbiya abi ghairil haqq mereka membunuh para nabi tanpa ada hak yang dibenarkan. Akhirnya Bani Israel terkenal sebagai orang-orang yang membunuh para nabi. Terkadang ada satu hari, satu daerah diutus tiga nabi, dibunuh sekaligus. Alhamdulillah. Itulah degilnya Bani Israel. Dan penyimpangan Bani Israel terhadap nabi-nabinya. Tidak banyak kisah Ilyasa memang karena Al-Quran sendiri tidak menceritakan sehingga sulit untuk menggali banyak kisah-kisah Israel tapi tidak penting karena terkadang tidak masuk di akal atau bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wa Ala Alihi Wasallam Setelah Ilyasa ini ada namanya Nabi Dhul Kifri dan Nabi-Nabi yang lainnya Bagaimana kisahnya? Maka kisah ini akan terus berlanjut Mohon sabar InsyaAllah kita akan berjumpa di lain kesempatan Subhanakullah Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa tbilai Allahu ta'ala alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh